あ、なんでか。Torno! Surnud! Ma tead! Surnud! Lehe ise tegelikult see päme. Ah, surnud! Surnud! Tegelt? Mida fuck? No? FBI, please! Taktik cool! Taktik cool! Resitu ralta, ei! Tule! Rasendamise, mis sa tahad, hakka ei taha! Mulle kuulen! Laksu kirja kohe! Jaa! Ära kuse, mille võtame uuesti! Võttes, ma lasin ka, ära kuse enam! Mis juhtus? Mis valus oli? Ei ole! Mis valetad? Kahme! Mida sa uhkustad? Ma ka lasin kaks! Uue, väike! Oledki raudselt see julmästi kakajunn! Ja näe, ongi! Näe, vaata, siin on I am number one! Raudselt Ralf käiski siin! Alal, ma olen tippkord! Join on number one! Kampan! Surnud!
gaasi saab. Surnud! Surnud! Okei, võtame lindid maas. Ma olen tehi poolt, ära lase! Tšau! Tere, Martin! No tere! Surnud! Nüüd sa tagant, jah, saad. Mäng läbi! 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 Don't give up! Oota! Palju on? Meedikut on vaja! Palju on? Kümme! Otsa oli kõige välja! Ta saab veel vaja elu looma! Pea vastu! Ja ära mine valguse poole! Silmad! Verdid! Silmad ei ole nakku! Issan! Vaine mõnne! Elagi, mõmmi! Nüüd olid toredad ajad sinuga. Vaine mõmmi. Kahju.